Республикӑра 50 пине яхӑн ҫын хӑйне ырӑ ӗҫ тӑвакан тесе шутлать. Хастарсене 2000 организаци пӗрлештерсе тӑрать. 2018-мӗш ҫула Раҫҫей Президенчӗ волонтер ҫулталӑкӗ теме йышӑннӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫак тапхӑрта пин ытла акци ирттернӗ. Пӗтӗмлетӳ форумӗ вара Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртрӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка сыхлаҫҫӗ, тавралӑха тасатаҫҫӗ, йывӑр чирлӗ ҫынсене, ватӑсене, сусӑрсене пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра вӗсем хатӗрленӗ 12 проект 4 миллион тенкӗлӗх грантсем илнӗ. Волонтер юхӑмне пур хулапа районта пурӑнакансем хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн волонтер юхӑмне икӗ класс хушӑнчӗ. Ачисем питӗ тӑрӑшуллӑ, маттур. Волонтер юхӑмӗнче пирӗн пӗчӗк ачасене пулӑшасси те пулчӗ. Ветерансене георгиевская ленточка парнелени те пулчӗ. Эпир хамӑр юнашар ҫырма-ҫатрара тасалӑх кӳтӗмӗр. Ҫав ҫӗртре те пирӗн волонтерсем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май форумра чи хастар волонтерсене, ырӑ ӗҫ тӑвакансене тата конкурссен ҫӗнтерӳҫисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Чи лайӑх волонтер центрӗ тесе Чӑваш педагогика университетӗнче йӗркеленӗ «Корпорация добра» тесе палӑртрӗҫ. Сцена ҫине «Доброволец России» акцин регионти тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем те тухрӗҫ. Ҫак темӑна ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Чи лайӑх телевидени материалӗ номинацире ман ӗҫтеш Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпани продюсерӗ Светлана Позднякова ҫӗнтернӗ. Халӗ пур ҫӗрте те волонтер ҫулталӑкне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫакӑнпа ҫеҫ чарӑнса ларасшӑн мар. Раштавӑн 4-мӗшӗнче волонтер ҫулталӑкне хупмалли тӗп лаптӑкра вӗсем Владимир Путин президента 2020-мӗшне майсен пӗртанлӑхӗн ҫулӗ тесе йышӑнма сӗнесшӗн. Чӑваш Ен ҫак шухӑша ырлакан пӗрремӗш регион пулса тӑчӗ. Равенство возможностей 2020 Чувашия! Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.